To social media gbangma Bru Reang hing ye viral ongmo, akhe bini jati no hangsung la ye sasoingmo, abo ni tui ye nung ma hing ye sa nai? Poila wo nai tongnai chini media takhu rao no hambai. Khe tini ro wo chung ma phaimo le bodei se. Bibhinno zaga wo taoh wo viral ong tongmo abo chung joto no si ou. Kaubru ba Reang khe bono tui ye chung gbangma argument, question rao baihkhouhlai ye salaipai tong ou. Khe bono taoh wo ang sa samchumo le, je nai tongnai rao no samchumo, akhe aini je bektigoto mai khna, samchumo le bo se. Tini chung si ou, 13 lokho Tiprasa no bikhe thanma abo no chinta tui ye chung joto 19 dopha Tiprasa se thangha ong ye. Bo chini jeta chung naihing tongmo thangha khe khemo, bo thangha no se taoh wo chung bkhrouh betha ong ye mailai ya, salai ya, sa ye kul mailai ya onglai tong. Chung nuh ou zaga zaga taoh wo chini SDPO rao bupai tong yag ou. Akhe tre tre official body ma sa thanng hang khe onekta zaga wo chung gbangma chung no thung tongmo rao chung si ou. Khe bo thung tongmo ni bsing di yo se chung jodi bodei khe Bru pho, Reang pho, abo dei khe salai ye chung tre gurpai pho, bodei rao khe salai tongma ni chini ong tong mi ong khe chini bo chini thangha, akhe chini jeta naihingmo, chini bobisot, chrai rao ni bobisot ye jeta chung bubagra tui ye, thoi ye, tuithemo bai salai ye tongmo, bodei ma rao chini totally bondo ong thanng nai, ba khe mai ya ong nai. Are bo panda wo ang je samchumo le bono, phai di chung, bodei ma rao no chung hing ya mani, chung brekhe yo yo nai poila wo, chini taoh wo mungha safety kroi kha, abo le chung joto bai si ou. Je thing zaga wo chung thanng pho chini safety kroi, krimo bai soh khe ma tong, bo yag ni yagma ni bo panda wo se tini chung khelai na. Khe abo ong ya mani, tini yo Kaubru demand ba Kauborok demand, aboro chung support khe ya, chung le bo Roman script no khe ya hing ye chung bibhinno zaga khe yag nai de, chung Roman script no support khe yag nai de, bodei ma question rao gbangma salai ye chung tongnai ong ya. Khe kau hing khe bodei, tini chung bodei ma no chung pah 13 lokho Tiprasa tre 19 dopha jati rao ong ye se chung thangha khe tong ye se fight ma khelai nai. Kma hing khe tini je bo sanai rao no pho sa ang sa ni choungmo khe, phai di tini chung zaga zaga, zaga sih tong yag ou, zaga zaga tini chung Bru ongthou, Debbarma ongthou, Reang ongthou, akhe Jamatia ongthou, joto no se tini being phathar ha ni phainai rao bai chung no kekto khe tongmo chung abo le joto video madhyome ba YouTube ba any WhatsApp ni madhyome joto rao nuhpai tong ou. Abo rao no chung bikhe khe nai, zaga sih yagmo no bikhe chung protection khe nai, abo no se tini chung naithai. Tini bodei Kaubru, akhe Kauborok, bodei rao no tui ye chung salai tongmo, abo no se ang samchumo khe bini uskuna bai sasaoh no hamya khe yag naima ba sasaoh no hamya ta uaingsouhlai di, phai di, ang message ri chumo le bono chung bodei ma politics hing ye chung nang khe tong khe, abo politics dormo ni bkha wo ba jati ni bkha wo politics khuisoing thanng mi khe abo chung chaya ong nai. Srai taoh wo je ang Kauborok, Kaubru hing ye sa ye je ma hingnai conversation akhe sisa bahlai tulaimo dei khe ongmo rao no mthaoh ni mchumo le chung politics hing ye nang mmung no politics hing lanai khe la di. Are ya khe ba tini boro wo Bru rao bo, are se Bru rao bo panda wo Debbarma rao chaya, Debbarma rao bo panda Bru rao chaya hing ye mo, abo no totally stop khe ni ongthou joto no ang ma kau bo mo le basuh no. Tini nang politics no tui ye jati yo ta thepha di. Abo se kma mi chung bo politics mo bai no chini joto suh tongmo rao pah kma pai ye taoh wo keha bai keha chih le mai ya, mmaksa ka nailai mai ya, aini mpha no ang chih mai ya, aini mma no ang chih mai ya khe ong ye tong ou. Aro bodei ma totally bondo ang request khe ou joto no nai tongnai rao no uchih ha tre waiha aini paiphlai ya hamyagmo yaphai ye chuba yaphai ja asuh no. Khakchang ou joto Rajaha ni Khupo channel krung ye nai ye tongnai rao no, tre video kta mai jati bang ye thanngmo ni baoh panda de.